بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita kehadiratnya Allah Subhanahu wa taala, serta salam dan salam semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukurillah, kita masih diberikan Allah kesempatan berada di bulan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, walaupun sudah di akhir-akhir daripada bulan Ramadan, yang mana kita akan selagi akan menjalani namanya Idul Fitri. Cuma sebelum kita menjalani daripada perayaan Idul Fitri, ada kewajiban bagi kita, diantaranya adalah menunaikan zakat fitrah atau zakat diri. Karena zakat itu ada dua, ada harta, ada diri. Nah, jadi zakat harta sudah kita jelaskan, itu seperti emas, perak, duit, dagangan, buah-buahan itu jangan harta. Adapun diri itu artinya zakat fitrah. Nah, yang mana zakat fitrah ini diwajibkan bagi kita semua orang-orang beriman, Islam, balik, berakal, dan ada mempunyai kelebihan. Adalah kelebihan itu napa? Artinya napa? Ada pemakan. Inggih baik malam hari raya lawan siangnya, ada lebihannya. Amunnya cukup baisian duit, baisian beres, sagan makan hari itu juga kada wajib fitrah, kada wajib fitrah. Nah macam itu lah. Nah jadi seandainya ada macam tadi hambanya Allah nang kada sing duitan, kada sing barasan, nah wajib ka fitrah? Kada wajib. Nah jadi ada lebihan. Nah itu pelang syaratnya. Nah kemudian apalagi di antara syaratnya bahwasanya fitrah itu adalah bahan makanan yang biasa dimakan penduduk seperti beras. Kita beras. Berarti kalau di lain daripada daerah kita, seandainya jagung ya jagung, seandainya gandum ya gandum. Nah, jadi tergantung pemakan. Nah, yalah enggih. Berapa kadarnya tiap-tiap seorang wajib 3/3 liter beras. Nah, lah enggih. Jadi kalau takarannya 3 liter 1/3. Nah, kada 3 liter setengah, berarti kalau kita 3 liter setengah balabih dah. Alhamdulillah. Nah karena ini kewajibannya 3 liter 1/3. Nah enggih, 1 liter bagi 3. Nah saya. Nah enggih, itu wajibnya. Cuma kalau seandainya ada nang batakun enggih lebih daripada itu bagus benar. Nah itu wajib kan, wajib saya itu. Berarti mun lebih daripada itu bagus benar. Aku karena juragan beras yalah inggi yang 3 liter setengah itu kayak orang juga kada sing barasan, artinya nukar aja menyaku kada aku juga baras. Kalau sebalik misalnya kada apa-apa itu. Kada apa-apa kalau pang sama kayak orang juga, jangan seorang berduit pulang misalnya kayak orang juga lah kada nyakawa dibalabihi. Takarakan 5 liter aja wajar, duitnya banyak. Boleh benar.
bener ulang lah, ya, artinya bagus bener. Nah lah inggih. Kalau pangena jangan terlalu labihan lah, karena kada boleh kada bagus. Nah inggih. Bahkan ada daerah lain, karena daerah lain itu napa? Ada pian ulun pandir lawan kawan itu kada beres saja. Ada hintalo 2-3 biji kena. Sardin sabun kok sapa sabuteng 2 buting. Yalah ada mie-nya. Kenapa garang? Karena jar orang juga makan itu kada kalawan beres saja, ada iwak. Nah, yalah bujur tuh bujur. Bagus lah, bagus palang. Alopang itu menyalahin nang bahari jar, cuma menyalahin nang main makin bagus. Ada apa-apa? Nah, inggih bujur juga sih nang pakir miskinnya beres saja sebilang sagunung, kalau ada iwaknya ya, Pak. Yalah inggih, biar beres di apa disanga. Ada kakak itu bang, apa kakak itu bang nasi itu ya lah. Nah jadi bagus saja ada hintalunya juga, ya lah sarak-rak minyaknya di 5 liter ulang. Lah inggih gulanya pulang 10 kiloan. Jadi tuntung Ramadan kau berdagang. Nah lah inggih bagus saja, mun ada duitnya. Jangan tadi mun seorang banyak berduit kayak orang juga jangan. Nah, ada juga lah Tuhan memberi kita kelebihan, gunakan kelebihan tadi. Ya Allah, nah enggak. Nah, lawan sabuting juga pemakan kita paling kada disamakan. Paling kada disamakan kalau nyakau bagus lagi. Yang baik pamakan ampun maaf misalnya ya Allah enggak kan mayang. Jangan bafitrah duluk. Jangan. Inggih, bukan dulu kada bagus, lah artinya lain tingkatan. Inggih orang memakan air kada apa orang, ya lah inggih bagus saja juga, nyaman saja juga, orang sesuai kemampuan nukar beres ya lah. Cuma seorang ini mayang, unus, mutiara, ya makanan nih, bayi bepitrah misalnya, inggih, irkah, ya lah inggih dan sebagainya, jangan, lah kalau kawa bagus sih pada itu lagi. Nah, ya itu lah. Karena bahwasanya ya Rasulullah nggih. Farada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakatul fitri tahratan lis-saimi. Nah, nya itu, Bang. Bukan sekadar kita bahasa kitanya kewajiban mengeluarkan zakat fitrah, bahkan lebih daripada itu. Nggih, Rasulullah mewajibkan zakat fitrah itu napa? Tahratan lis-saimi, supaya membersihi bagi orang yang puasa. Minal lagwi warrafathi, daripada nang sia-sia dan daripada nang jahat-jahat nang dosa. Kan kita puasa, coba kita itih ketika puasa. Kadang-kadang ada nang sia-sia kita pandir, nang sia-sia kita gawi, bahkan ada dosa. Ya, puasa cuma kadang-kadang kada tahan dia muntung nih kada berdusta. Puasa kada tahan juga kada memandir orang. Nah yalah inggih. Puasa cuma kada tahan juga mata nih kada melihat nang kada baik. Lalu apa ngarannya? Ada dosa. Lalu puasa kita itu bahasa kitanya jaka ibarat manusia itu barigat. Nah, namanya sediakannya memberesihinya lawan apa? Lawan kata-katanya diupamakan zakat fitrah. Nah, lalu di zakat fitrah lalu bersih puasa kita tadi. Lah jadi kita makin bagus makin memberasi. Amun sabun tuh lah inggih amun sabun murah katanya bersih juga. Coba kan sabun nang larang. Oh lah inggih bersih juga. Ya lah inggih kayak bata pasta nang larang sabunnya satu mata mengucap bersih. Ya lah nah macam itu. Jadi bagus saja nang dibagusi juga fitrahan nih dibagusi, jangan asal-asalan saja hibak fotonya. Nah bakuto, nah dibagusi cari. Nah kayak orang berkorban juga, nang sampurna sapinya, jangan ada cacat nang langkar pulang. Orang bah itu dimandii dahulu sapinya orang bahari. Kenapa ini bak keyakinan ini agan saurang, lain agan orang, agan orang ti birha ajar. Itu kan orang ngarannya. Birha kada agan saurang juga ajar birha ba kutu adok saurangnya memakan kada ini agan saurang padahal. Apa agan saurangnya memberesihi? Nah, lah amunnya sabunnya mana sabun murah, mana karas pulang digosok kada bebuih. Kan, kayak bang. Ya lah ingin bilang kalau jadi pelayan menyumbang, ampun maaf, kita bersedekah ke mana? Bersedekah jangan duit rabit.
Paman pintul aja maluak, kada payu jangan minta aku baik mau hutangi jangan pintul daripada manari manangka ini hendak dapat pahala nang ganal duitnya rabit. Panitia hendak melanjakan kada jadi, kenapa simpan aja panitia ini kada payu juga menyumpani narehan jadi pahala lah, kan jadi pahala. Ini kada hendak menyumbang cari nang rabit dah. Cari nang kusam, nang kucak sudah. Nah, disembangkan membuat keciringan tong alih bener. Kenapa kada kau dilipat lagi? Ya lain nang kayak itulah nah dapat kebaikan sagan kita sendiri kada. Karena pemahaman kita itu agan kita seorang makin bagus nah nilainya tah. Nah inggi keadaannya nah, kayak orang bakurban makin bagus sapinya makin ganal sapinya seorang juga nyaman kayaknya bisian tunggangan yang bagus yang berasih juga di akhirat kan kayak itu kali kayak bafitrah bagus barasnya sempurna bersih apa sagan seorang jadi supaya makin berasih apa puasa kita nah macam itu. Nah inggi nah, jadi supaya kita lebih paham doh jangan barang aja lagi lah inggi bagus lah jangan seorang juga. Nah kemudian apalagi zakat fitrah itu apalagi disyaratkan wa tu'matan lil masakin inggi supaya memberi makan bagi orang-orang fakir miskin itu bang diantaranya diwajibkan lah. Nah inggi bahkan ada di lain lagi bahwasanya puasa itu digantung artinya apa belum sampai kehadiratnya Allah belum menjadi pahala kecuali di ketika berfitrah sampai apa ada juga nanti lah nah ingge jadi luar biasa kelebihan fitrah nah ingge nah kemudian wajibnya tadi setiap orang-orang beriman balik berakal ialah ingge dan hidup di bulan Ramadan nah itu halah nah ingge karena kaina demikian seandainya ada orang meninggal pertengahan Ramadan difitrahi jualah difitrahi satu seandainya ada orang lahir ingin bayi lahir nih apabila lahirnya pas kamarian terakhir puasa nah berarti kan mendapat keluarnya lahat bulan puasa Ramadan berarti wajib fitrah jangannya kau dikapit-kapit imbahkan maghrib aja bang jangannya kawat inggi kenapa garang palar kada berfitrah misalnya tuh lah inggi karena imbah maghrib kan hari malam hari raya tuh berarti ampih sudah Ramadan masuk Syawal sudah nah berarti kada berfitrahnya karena lahirnya di Syawal soalnya lahirnya di Ramadan ambeh asar pulang umma lah emang akan bener balanya lahir inggi nah jadi itu hukum lah nah jadi hukum jadi tetap nah inggi nah jadi apa artinya kewajiban fitrah tadi dan banyak manfaatnya. Nah ini ada di kampung rajin takunan demikian. Apa jar ada kata-katanya kada sangkut fitrah. Kenapa kada sing puasaan? Itu kan perkataan kita di kampung. Artinya kada di kitab itulah. Nah iya. Lalu kita pahami lah di kitab demikian artinya orang nang apa ngarannya wajib fitrah ini bahasa kitanya adalah orang nang Islam. Nah orang Islam itu karena kata-katanya siapa aja nang Islam wajib fitrah. Kakanakan tadi nah halus hanyar lahir kakanakannya halus hanyar lahir. Nah ingge. Nah apa tadi wajib fitrah kan kada puasa juga ada puasa juga. Nah tetap fitrah. Apalagi nang wajib puasa ingin makin wajib pak bapitrahnya nah itulah ingin wajib puasa kada puasa bapitrah jualah wajib benar bapitrahnya jangan kawasa sakarung bapitrahnya kenapa orang tiwas kada puasa nah yalah ingin jangan kayaknya kada sangkut fitrah aja kada sing fitrahan aku kada puasa bang nah jangan aturannya nang ingin aturannya nang kada puasa tuh makin banyak bapitrah nah ingin apa garang karena ada kewajiban bang. Nah, orang halus tadi kan ada kewajiban tapi fitrah wajib. Orang ganal bang ada kewajiban bikinnya. Nah, ya lah inggih. Wajib aja inggih. Inggih. Nah, sudah. Atau 3 liter 1 muk susu jadi takarannya. Ini batas wajib. Alangkah bagusnya lebih. Nah, tadi
Waktu yang boleh mengeluarkan zakat fitrah adalah waktu bulan Ramadan, dan yang afdal sebelum sembahyang hari raya fitrah. Nah, jadi kalau masalah waktunya itu di bulan Ramadan sudah boleh. Di bulan Ramadan awal kah, pertengahan kah, boleh. Boleh. Cuma kalau yang paling bagus inggih waktunya apa? Mulai apa yang paling bagus sebelum sembahyang hari raya. Amunnya ada waktunya, amun maatar karantau karsawatnya. Nah, jadi amunnya bagus malam hari raya bagus ya. Atau ambas subuh hari raya. Nah, pang di atar di rumah juga bagus ya. Nah, parak aja tah. Nah, ya lah inggih itu nang afdal lah. Nah, inggih. Jadi apa kembali itulah di antara kewajiban kita hendak mendapati hari raya, yaitu zakat fitrah tadi. Bukan sekadar kewajiban bagi kita, bahkan manfaatnya besar bagi kita. Nah, ini kalau kita ringkas, tinggi manfaat zakat fitrah selain kewajiban bagi kita apa? Adalah membersihi puasa. Nah, bersih puasa kita nang kotor tadi, nang banyak dosa tadi, menggawi bersih dengan sebab fitrah. Yang kedua apa? Memberi makan orang fakir miskin. Nah, yang ketiga menyampaikan pahala puasa kepada Allah. Nah, itu manfaatnya selain kewajiban. Nah, ini kalau kewajiban memang udah wajib itu. Nah, ini jadi zakat fitrah tadi lah. Nah, ini kembali kalau misalnya tanggungan berarti apa? Nang menanggung nang wajib kena lah. Nah, ini misalnya seorang laki atas bininya, atas anaknya, atau tanggungan sendiri dang sanak menggaduh dang sanaknya, berarti nang sanang poha tadi nang menggaduh nang mewajib akan memfitrahinya dan seterusnya. Pokoknya tanggungannya lah. Dari orang bahar itu amun sapanci aja makan, siapa nang memberi makannya? Nah, ya itu bang sudah itu nang wajib. Nah, sudahlah. Nah, kemudian kita sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. Semaqal musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi fid dharain amin. Rukun yang ketujuh dua kali sujud. Nah, rukun yang ketujuh dua kali sujud. Ampun maaf tadilah. Nah, jadi masalah yang wajib tadi Islam itu bukan balik berakal kadalah. Nah, Islam syaratnya adalah ya Allah. Nah, ini dan mampu eta. Nah, ini balik berakal itu mereka sembahyang ngarannya. Nah, ini. Nah, terus jadi rukun yang ketujuh adalah dua kali sujud. Nah, dua kali sujud. Jadi ada di antara wajib dalam sembahyang kita menggawi ngarannya sujud. Berapa kali dalam sarakaat? Dua kali. Kada boleh kurang, kada boleh lah lebih. Nah, ini. Nah, kemudian sujud tersebut bahwasanya ada beberapa makna. Nah, ini di antaranya adalah menurut ulama ngarannya sujud itu al-khudu' wa tazallul. Nah, artinya apa? Sujud tadi adalah merendah diri dan menghinakan diri, itulah ngarannya sujud. Jujur, apapun manusianya, pangkatnya kah, ya oleh, sugihnya kah, pejabatnya kah, hibatnya kah, ketika sembahyang tetap juga menandak dahi ke lantai. Nah, berarti kan nampak barataan itu sama derajatnya ketika di hadapan Allah. Ada bagaduh paling sajadahnya aja nang takandal tatipis itu narai. Cuma kalau maandak tuh dahi itu ke bawah juga, ati ke bawah tuh hina berarti. Lah inggih. Cuma di hadapan Allah. Nah, di hadapan Allah tuh kada ada bedanya nang sugih kana miskin, nang bepangkat nang kada bepangkat, nang bos nang pegawai. Ya lah ingin pedagang, petani, nang bungas kan, kalau ada bungas kan, tetap aja juga ketika sujud mandak dahi ke bawah, hina barataan di hadapannya Allah. Nah, ingin kada nang kawanya, kawa aja aku ini pangkat tinggi bener, kada ada tinggi pada aku nih nang sujud jangan sampai mandak dahi ke lantai, kada ada, tetap sama kan? Itu di hadapan Allah sama barataan lah. Nah, ingin kada ada bedanya. Nah, ingin makanya kita nang alim kah, kalau di hadapan Allah sama aja barataan, kada ada istilah aku alim lagi, kada ada, sama aja di hadapan Allah.
Aku ni sugih sama aja di hadapan Allah. Aku ni berpangkat di hadapan Allah sama aja. Nah, lalu jangan sombong. Barataan sama di hadapannya Allah. Nah, inggih. Nah, kemudian lagi bahwasanya di ketika seseorang itu sujud, si hamba itu sujud, bahwasanya hikmahnya napa maulah kita muar oleh syaitan. Nah, itulah hikmahnya nih. Ya. Jadi kita ketika sujud itu napa hikmahnya maulah syaitan, iblis muar lawan kita. Nah, karena apa? Karena ujar Nabi, idza sajadal abdu i'tajala syaitanu yabki. Apabila seseorang hamba sujud, i'tajala syaitan, maka lari oleh syaitan, yabki walhal dalam keadaan menangis. Nah, jadi ketika kita di sembahyang, sujud itu artinya sembahyang kita kawat sujud. Nah, di ketika kita sembahyang, di ketika kita sujud, maka syaitan itu bukahnya. Gara besarnya. Iya baki walhal dalam keadaan menangis. Buka sambil menangis, nang kayak aja akan atau dipukuli umanya. Oh, buka sambil menangisnya. Nah, macam itu. Wa yaqulu ya waili, sambil ini ucap, sambil buka, sambil menangis bependir. Apa ya waili, ya wahai celakanya aku. Nah, celaka benar aku, ujar setan. Apa tadi? Umiru bunu Adam bis sujud fasajada lahul jannah wa umirtu bis sujud falam asjud falin nar. Nah, celaka benar aku, ujar syaitan. Karena bahwasanya diperintah oleh Allah, diperintah akan manusia dengan sujud, maka sujud manusia tadi maka baginya mendapat surga. Dan aku pun pernah juga disuruh sujud, cuma aku kalau mau sujud maka aku mendapat api neraka. Marasnya syaitan. Nah, marasnya paksa. Inggih, cuma sudah janji Tuhan macam tadi. Lah inggih napa? Syaitan, iblis penghuni api neraka. Marganya napa? Kada mau sujud. Nah, lalu ujar syaitan, untungnya manusia ini hakun sujud, hakun sembahyang dapat surga. Celakanya aku juga disuruh sujud juga bahari. Cuma aku kada mau sujud, aku dapat api neraka. Oh, syaitan sarik bener lawan sembahyang. Inggih sarik bener ini lawan ketika seorang hamba ini sujud, sarik bener ini kalau ada mau sujud. Kita pun sujud sariknya ini. Nah inggih. Maka kata-katanya ketika kita sembahyang, ketika kita dalam keadaan sujud, itu napa maulah muar akan syaitan. Muar bener ini. Nah, makanya saking muar tuh diganggunya kita sembahyang nih. Mulai diberinya ada husuk sembahyang. Kaina napa kulir menggawi sembahyang. Sampai wani meninggalkan sembahyang, sampai napa umpatan nang betamat sembahyang. Banyak benar caranya syaitan supaya jangan sembahyang. Kenapa tadi? Ini memang itu targetnya. Ini muar benar mun kita di sembahyang. Jadi mun ada nang muar orang sembahyangan bakula aja bang, bukan sama syaitan. Syaitan juga, kita manusia, cuma mun ada nang orang sembahyang ya la inggih, misalnya orang berjamaah dan sebagainya ya la inggih kada katuju sebagainya. Nah inggih ada di hatinya tempat syaitan. Nah macam itulah. Nah di hatinya manusia juga ya. Nah inggih. Nah jadi itu kembali kita nih kan kadang-kadang ada nang kada katuju dengan kebaikan, berarti di hati kita ini ada tempat syaitan. Orang menuntut ilmu kada katuju, orang sembahyang berjamaah kada katuju, orang misalnya baca Al-Quran kada katuju. Ada tua tempat syaitan di hati kita. Dan syaitan bang kita lain, itu syaitan beikung. Nah inggih kada, cuma dapat tempatnya, wadahnya. Nah macam itu. Nah inggih yang perlu kita barasihi. Nah macam itu. Nah jadi kembali. Jadi ketika kita sembahyang, ketika kita sujud, itulah syaitan luar muar di hatinya syaitan tadi. Nah kemudian sujud ialah, nah kita baca. Sujud ialah meletakkan anggota 7 pada tempat sujud. Nah jadi ada ketika kita sujud nang dijaga, nang wajib diandak, meletakkan itu diandak ngarannya.
Berapa macam nang diandak anggota kita? 7. Napa-napa anggota 7 ialah 1 dahi, 2 telapak tangan, 2 kaki dan 2 lutut. Inilah ngarannya rukun salat yang paling afdal. Kembali. Dahi 1 hitung. Telapak tangan berapa penting besian? Ampun maaf. Nah 2. Nah ini ada apa kalau ada sabuting? Maaf ini kan 2 nang normal 2. Berarti berapa udah? 3. Nah kemudian lintuhut berapa penting? 2 juga. Berapa dah? 6 aja. Tinggi 5 hanya 5. Kalau 3 lintuhut kan tahu Bang. 5. Kemudian tadi apa? Kaki berapa penting? 2. Berarti itu 7. Nah lalu ngarannya anggota tuh 7. Nah ini. Kayaknya ada di apa dijelaskan akan datang. Nah jadi anggota 7 inilah nang wajib diandak. Cuma garis bawah dulu. Enggih. Ada yang wajib dibuka, ada yang sunat dibuka, ada nang wajib ditutup. Nah, yang wajib dibuka 1 apa? Dahi. Nah dahi kita ketika sembahyang sujud kada boleh talapik. Talapik ini talapik sesuatu nang kita pakai dalam sembahyang. Nang kita pakai ketika nang baju kang ruwat itu nang menutupinya amun basajadah, sapu tangan dan sebagainya di pasujudan kada apa-apa. Kada apa eta. Nah nang itu ngarannya sajadah, ngarannya tempat sembahyang. Nang dihitung nang dihitung lapis sidahi itu nang kita tabawa jukang ruwat. Nah, ingin mukana nyata benar lah bibinian mukana atau talakong kayak ninja talakong sini sembahyang lain misalnya nang di luar sembahyang marah kada apa-apa itu ingin nang biar mata aja kelihatan bagus saja juga. Nah lah ingin ini sembahyang nang dibahas sembahyang. Jadi talakong jangan sampai tinggalam dahi. Lah dahi ini ya mulai di atas kaning sampai tempat tumbuh rambut nang biasa nang lagi belum basulah. Nah itu dahi ngarannya. Lah nah inggi itu dahi ngarannya. Walaupun karena kalau kita membahas sujud karena dahi itu sabarataan kah harus tagacak kada juga. Inggi sebahagian aja kah. Lah inggi kenapa kan di sini kada digecakakan pas benar misalnya di bugunungan sembahyang sabalahnya nakana sabalahnya kana luang kada apa-apa kalau bang disuruh-suruh kakan supaya kana jangan. Nah lah inggi kada apa-apa jadi asal dahi aja. Nah inggi yang penting ada di bagian dahi nang diandak wajib jangan talapik tadi pemahamannya apa. Nah inggi lain talapik nang sajadah lain. Nah masalah contoh kita sembahyang di atas sapu tangan misalnya lah lalu sujud sapu tangannya barikit di dahi. Nah sujud nang kedua wajib ambili sapu tangannya karena amun kita sujud yang kedua kada sah kenapa talapik. Nah macam itu contoh seandainya jadi amun bimbingannya mungkin lah kepala mau anaknya itu hati-hati talakongnya hati-hati dan kemudian nang di tangan nang apa nang bepagat dah. Nang bepagat tuh bisa kadang-kadang diuraknya diurak. Sujud di atas mukana nang diurak tadi ada sah. Jadi bagus. Jangan ada yang takarumpun lagi nah. Soalnya ini banyak di mukana nang tangan-tangan tadi atau di rinda-rindanya salahnya jangan. Nah, jadi dahi wajib langsung ke pasujudan. Itu masalah membahas dahi dan wajib terbuka. Satu. Kemudian ada nang sunat terbuka. Apa diantaranya tangan dan batis. Itu sunat terbuka. Pemahamannya demikian. Berarti seandainya kita pakai sarung tangan, sembahyang pakai sarung batis, sembahyang sah jawabannya. Karena sunat terbuka. Apakah alasannya? Makin naiknya alasannya ujur, makin naik. Cuma seandainya kada alasan pun kita sarung tangan nih,
kita sarung batis sembahyang kita sah kah? Sah aja karena sunat aja terbuka. Sunat pang ada sarung tangan supaya tagacuk apa sujudan. Nah, ya Allah nggih. Nah, itu sunat. Kemudian wajib tertutup apa? Lintuhut nyata mun beluang lintuhut kayak yang salawar orang lajin tuh mau pang itu lah. Nah, jadi wajib tertutup tuh lintuhut lah. Nah, enggak. Nah, sebuting lagi diperhatikan. Nah, enggak. Apa? Batis kan kata-katanya kaki aja situ. Nah, jadi itu dia apa dipaham lagi. Arti kaki di situ adalah perut, jari, batis. Parut, jari, batis. Lah, bukan sekadar batis. Kan ini jari batis umpama atau jari batis. Namun acungakan batis ini ke atas ini kada bagus ya lah. Ini umpamanya aja paham aja tapian. Nah, ini kan ini batis. Nah, jadi nang wajib diandak apa sujudan itu parutnya berarti dilipat sedikit. Nah, lipat. Ini batis lipat. Nah, nyamannya dilipat. Lah, jangan sembahyang berdirian. Jari gibatis nih berdiri, ini lantai, ini berdiri kayak ini jangan lipat. Balipat sedikit kah? Kenapa? Karena nang wajib itu jari gibatis, parut jari gibatis. Inggih. Jadi amun nang becagatan kayak ini aja kada sah sujudnya. Apalagi nang tak angkat mungkinnya Mungkin ya tak angkat lah, tak angkat sengsang misalnya lah tak angkat sujud lah, ini bangkat batis kada sah tah. Nah, jadi andak dan dilipat. Nah, lalu ada pertanyaan, wajibkah ke 10 jari giginya dilipat? Nah, ya kan 10 nih jari gigi kita batis nih, wajibkah ke 10-nya mulai kalingking sampai ibu batis dilipat? Jawabannya kada wajib. Biar sabuting hak sudah gugur wajibnya. Dasar bujur omnya ulun kada kawan ang kalingking itu dilipat handap, kalingking handap. Inggi gantungnya lah tuhuk mengasang-asang menjajak-jajaknya tuh talipat juga paling ibu batis salah inggi paling 3 atau 4 kalau melipat itu bang. Nah, inggi seandainya toh kawa kalimanya bagus ya. Kalau bang ruasannya panjang-panjang mesti batis toh. Nah, kawa dilipat bagus saja. Nah, cuma paling kada sabuting barang. Nah, jangan becagatan jangan, apalagi tak angkat makin naik kada sah. Banyak lantak banyak benar orang kada apa kita karenanya kada belajar itu aja enggak mudah nanya dapat ilmu di manakah ya lah ini kenapa garang banyak lalaki ini ketahuan bibinian kada ketahu pangnya ngaran enggak jadi jaka bahasa kasubalan pian tuh masih tutupi pian bagusakan demi ini kada tahu orang dia nah lah bah aku dia supan baner rajin teh kada kayak siapa nggak tahu kan tahunya nah jadi pian aman mun kami lalakian kada aman bersupan lah berarti kada sembahyang berapa tahun berapa udah umur 40 50 udah umur kakak itu aja sembahyang Masya Allah makanya belajar jangan berusaha aja bisa ya ingin berusaha itu bisa aja berataan ilmu ini nah ya lah ingin belajar lah nah ingin jadi yang diperhatikan barangkali di antara sembahyang di antara sujud tadi dahi kadang-kadang diperhatikan tah lawan batis tadi itu aja yang lain pada itu ya kayak tangan insya Allah kada mungkin bang tangan sabalah begaru itu kada mungkin bang pasti keduanya juga aja sudah gugur kan karena tangan itu kada harus nang wajib nang barataan ini tagacak kada asa di anak aja nah istilahnya dia nang bau tas kada apa aja nah yang ala ingin dia nang kulung ada apa juga yang penting di anak nah enggak kayak lintuhut bah kada kawa kada diandak lintuhut ya lah ini pasti tandak kan jadi kada artinya nang diperhatikan tuh mungkin dahi tadi diperhatikan kaleh nah inggih karena apa ngarannya parut jadi batis tadi nah inggih jadi hati-hati benar jadi kita nang nyata bagus sih keluarga kita dipadahi lah jangan sampai sembahyang tuturutan jangan lah bagus akan lah karena ini wajib ya lain jika perkara sunat mungkin kurang lebih ini perkara wajib. Nah, jadi kita wajib juga membagusakan. Nah, cuma itulah. Nah, enggak. Nah, itu sujud tadi. Nah, enggak. Jadi itu anggota 7 dijaga. Nah, enggak. Bacaannya itu sunat saja, Nya gawinya nayanya. Lah gawinya nayanya. Nah, enggak. Inilah rukun salat yang paling afdal. Nah, jadi kita membahas karena sampai akhir karena rukun sembahyang nang di sini ada 13 kan di sini karena. Nah, ini ada 13, 17 dan sebagainya. Lalu 1 sampai dan demikian tadi nang paling afdal, nah apa rukun sembahyang sujud. Nah, enggak.
Kenapa tadi? Karena nampak sifat kehambaan seseorang hamba terhadap Allah Subhanahu wa taala. Nah, kan ketika sujud berarti dasar bujur hamba kita nih. Kenapa jadi hamba? Artinya kada besi napa-napa, Tuhan haja nang mulia. Sujud buktinya. Nah, inggih. Inggih, bahkan ada perkataan inggih ulama min ziyadati tawadu' biwad'i asyrafil a'da ala mawati'il aqdam. Nah, menambah daripada sifat tawaduk kita, napa meletakkan bagian yang paling mulia di anggota kita. Napa yang paling mulia di anggota kita napa? Apa? Kepala. Tangan di jalur orang ada apa? Inggih batis di sipak orang jejak orang ada apa juga? Manu kepala tak jejak orang boy. Oh lah inggih ditunjuk aja ditunjuk orang tangan kan apa? Untuk orang kepala. Oh sare. Berarti kepala yang paling mulia pinanya. Ya leh. Nah kepala yang paling mulia. Nah kita andak anggota yang paling mulia kemana mandak ke tempat ke wadah sesuatu nang di tempat batis. Kan itu nang mulia andak ke wadah nang batis tadi nang paling di bawah berarti menambah sifat tawadu kita. Nah kita ini kalau ada apa-apanya sama barataan tadi. Nah lah sama barataan. Nah inggih. Jadi kembali itulah apa di antara rukun sembahyang yang paling afdal adalah sujud. Alasannya karena menampakkan sifat kehambaan kita sujud lawan Allah. Kemudian lagi apa ada lagi di ujar ulama apa ujar Nabi bahwasanya sepaling aqrabu ma yakunul 'abdu min rabbih wa huwa sajidun. Nah inggih bermula sepaling dekat keadaan seseorang hamba lawan Tuhannya di dalam keadaan sujud. Kita nih paling parah lawan Tuhan dalam sembahyang. Kita kan sembahyang nih menghadap Allah sabujurannya. Hakikatnya menghadap Allah. Nang kita rasakan seakan-akan Allah ada di hadapan kita. Kan macam itu. Nang muraqabah musyahadah nih. Nah inggih. Nah lalu kita ada di hadapan Allah, kita menghadapi Allah berhadap-hadapan. Nah lalu ada jarak yang paling dekat ketika berhadapan apa? Ketika sujud. Makanya karena paling dekat lawan Allah ketika sujud sunat ditambah doa ketika sujud terakhir. Nah itu karena paling parak nangaran parak tuh mendengar tahu yalah inggih nah macam itu parak. Nah yalah inggih. Jadi kembali itulah kelebihan daripada sujud. Nah kemudian aturan waktu sujud kita aja dulu. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya.